Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Apotek Ugra dimanapun Anda berada. Semoga kalian selalu diberi kesehatan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Bertemu lagi dengan kami di channel YouTube Apotek Ugra yang isinya yaitu membahas serta mengajak teman-teman sharing dalam dunia obat-obatan. Di sini kita akan membahas obat satu persatu. Sebelum membahas obatnya, yuk bantu like, subscribe, dan share channel ini jika menurut Anda channel ini bermanfaat bagi orang lain. Dan teman-teman boleh bertanya-tanya seputar obat di kolom komentar. Kali ini kita akan membahas sirup Pasaba Cough and Flu. Obat ini yaitu meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk tidak berdahak. Cara kerja obat ini yaitu sebagai analgesik, antipiretik, antihistamin, antitusif, dan dekongestan hidung. Komposisi Pasaba Cough and Flu yaitu setiap 5 ml mengandung paracetamol 250 mg, dextromethorphan 7,5 mg, pseudoephedrine HCl 15 mg, cloperamin maleate 1 mg. Peringatan dan perhatian untuk obat ini yaitu tidak dianjurkan pada pengguna anak pada usia di bawah 2 tahun, ibu hamil, dan menyusui, kecuali atas petunjuk dokter. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Pasaba Cough and Flu merupakan golongan obat bebas terbatas. Jadi, sebelum membeli obat ini tanyakan terlebih dahulu takaran atau dosis di apoteker tempat teman-teman beli. Jadi, hati-hati meminum obat tersebut atau jangan sampai melebihi dosis yang tidak dianjurkan. Itu saja yang bisa disampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga bisa bermanfaat bagi teman semua. Terima kasih.